I Dolly Reang uansukmani bisingtwi tini Omorpur Tiyari Malango Tripurasa joto hoda okrarokni yago yapharwi rwkha. Dek korai, kathi tharuk, chosmen bakha, Reang, Jamatia, Mog, Debbarma, Tripura ochai. Omo hai kheno 11 ta dopha hoda okrarokni yago yapharwi rwkha LOP Animesh Debbarma. Choyawi naitungdi chini ha. Hwnkhe Omorpurni Jamatia hodani korbukni kheno aro pal bachadi. Reang pho korbukni bai Omorpurni. Twima Kolok Moyal Advisory Committee Jamatia Somajni tei Sorbosadharon Jamatia bono bubuni asono achuknani bagwi kobokjago. Ei chosmen, bucket, ata kathi bakjagwi tongo. Puila o chwng yaphaikha borokno, dulai keha, kamsa bisingni inner gonji kaha puila borokno yaphaikha. Aboni paiye tini o panda soba kaham, panda bungtu kailai panda bungtu chini somaj ni panda chwng yaphaiha. Oro 32 inchi saucepan, 32 inchi karai, 26 inchi ma gamla, erpore mai ni balti, mui ni balti thainwi, thaikho, hata, abikhe oro chini pandal tarpaulin tongo 8 meter ma. Hambai. Madam, bobo swk rangni mari rok swbai tini rijak? Oro aini friends rokno donation rikha. Bo kuno party ni phungya, official phungya, aini koyekta borok rokno rang rwkha, aini bekti chubakha borok 3 lakhs ni manwi rikha. Bo bo dophano bakjakha, bo bo okoni bisingtwi rijakha? Oro tini chwng rimo khe bwswk dophani Debbarma bisingtwi? Takhuk rokno rikha. Abikhe Tripura no riha, Jamatia no riha, Reang no riha, abikhe Marak no riha, Mog no riha, Uchri no riha, Tripura jotono je Omorpur division bo maio, Korbuk division bo maio. Madam, manwi yapharjakmani tabuk nini naharmung. Tamo naharmung naharwi hoda korokno mo khe yapharmani? Aini naharmung khe bo se, si ha sakao achai phainai khe chwng prothom sbo nang, mma mpha nang. Isor ni borok khe chini mma mpha. Mma mpha ni bisingtwi chwng ha saka jormo. Tar mane chwng kma somaj se chini main kotor. Party sai boktor somaj, dhormo sai boktor somaj, somaj drao khe se chini society drao nai, politics bo drao nai, sob kichu based on somaj. Amo pandao je aini due respect and honor tongnai chini somaj ni sakha. Abo se chini dopha ni bising tini o religious, dhormo hoite bokni wng tongmo, hingkhe party hoite chwng bokjak tongmano, bono more to be united closely borokno je thangna khe tini pana se aini naharmung to build up more unity among the tribe Tiprasa. Hambai.